Akken ad teẓrem d akken Tokyo meqqret, meqqret aṭas, aṭas. Tesɛa 14 imelyan inezdaɣ di tɣiwant-agi talemmast kan, yeɛni ma neqqar la métropole de Tokyo. Meɛna, ma tebɣiḍ akk les timdinin i d-izzin, qqaren-as le Grand Tokyo, tesɛa azal 40 imelyan, azal imezdaɣ n Kanada deg umedya. D akken ad teẓrem acḥal i meqqret Tokyo. Tokyo talemmast-agi taɣiwant tesɛa 2200 ikilumitren n ukuẓ, 2200 kilomètres carrés, i tettawi 14 imelyan, ur tettuḍ akka kan i d-wan am akka. Ma llan, encore une fois, nezza-d yiwet Tokyo tameqqrant, 40 imelyan. D akken, ilaq ad tessnem d akken Tokyo d tamdint tamezwarut d tamerkantit deg umaḍal, deg unnar-agi n tadamsa, l'économie, ayen meqqar le PIB, le produit intérieur brut. Nettat akk i d tamezwarut, tesɛa azal n 1500 imelyaren idularen, yeɛni 1,5 itrilyaren idularen. Tis snat, bac kan ad teẓrem, tesɛam une idée, d New York City, la ville de New York, teẓram meqqret aṭas, aṭas, tesɛa le PIB-ines 1200 milliards de dollars. Gar tama-w daki tezdeg, tewweḍ ɣer lḥedd-is. Jamais ad tafeḍ iccer lkaɣeḍ deg ubrid, tabewwaṭ, aqras, lɣaci akk ttrespektin le passage piéton. Aql-aɣ d yiwet la tour mi qqaren tour Tokyo, Tokyo Tower, c'est une réplique de Tour Eiffel, akken tettwalim akka. C'est une réplique de Tour Eiffel, nruḥ ad tt-id-nwali. Ad nruḥ ad tt-id-nwali, tebɛet-iyi. Nuli-d daki d tasawent di la tour i qqaren Tour de Tokyo, c'est une réplique de Tour Eiffel, Fransa, anda nezmer ad d-nawi akk tugniwin akken tettwalim akka tura. Daki gar tamawt, ssuq-agi i yellan di Tokyo, ssuq iguma, d izegza, aksum, lḥut, ar taggara. Lɣaci daki ttaɣen-d sur mesure, tebɛet-iyi-d. はい、one, two, three, four, はい、OK。 Alright, you guys, bye. Waki d aksum n uzger i iɣellan akk deg umaḍal, la viande, le steak le plus cher au monde. はい、ソルトはOK? Salt. Salt. Can you? No, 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 it's not good either. Yes, yes. Can you tell me what is this, please? This one? Yes. What is it? What is it? Little wasabi, spicy wasabi. Thank you. Good matching. Thank you so much, sir. Can you explain? Can you explain what is this? It's the meat of what? Beef? I don't speak English. No. Okay. Sorry. Okay, thank you. Thank you, thank you. はい、ありがとう。 D aksum n uzger i iɣellan aṭas. Ilaq ad teẓrem d akken aɣref n Lyaban, n Japon, d aɣref i yellan spirituel, très spirituel. Ad d-yesmekti nekni leɛwayed n zik, on est un peuple i qqaren, i nettamnen s aɛessas, les gardiens de temple. Wagi d temple ki tettwali, daɣen llan kiki les gardiens, ma ad nwali tura wadi, tbati. Donc, tamawa-s, ass-agi, medden ijapuniyen ttruḥun-d ad ssiriden, akken ad awin lbaraka-ines. Tamawa-yawen. Ya. Ad ddmen aman, ad ssirden akka ifassen-nsen, aqadum-nsen. Ɣur-sen i wakken ad awin lbaraka-ines. Donc, cuban ɣur-neɣ, nekkni s Iqbayliyen zik, akka. Daɣen, illa kra ɣef ass-nsen, anda? You want to try also that? Anda ttbexxiren daki, d lebxur, lebxur, yeɛni. Atan twalam, akken ad awin lbaraka, daɣen, i lqaɛet-agi. Nniḍen. Mazal ur nnawi aṭas n tugniwin i tban tigad-agi. Ar zdat. Ata twalim daki ttẓallan. Ad ttaken les offrandes, ttaken iṣurdiyen daki. Ad tẓall, twalam? Daki ad tẓall. Tefka ciṭṭaḥ uṣurdi. Akken i xeddment tiyemmatin tijidatin-nneɣ, ad ruḥent ad ẓurent, ad fken iṣurdiyen, ad ẓallen. Akka tettwalim, daki twalam-d, waki qqaren-as d aɛessas, qqaren-as d aɛessas n tafat akked tudert, neɣ light and life. Daki twalam-d, les Japonais, c'est des spirituels. Ttamnen mliḥ s la spiritualité, meɛna ttɛessasen, am nekkni Imaziɣen, Iqbayliyen en particulier, daki ttruḥun, ttaken iṣurdiyen, ttaken tukci i wakken i ixuṣṣen, win yebɣan ad yeswu lqahwa neɣ lmakla, ad yaf lmakla-ines daki. Greɣ tamawt daki ugarent tkeṛwas-nsen, Toyota, d Honda, ladɣa Toyota, qwant aṭas, aṭas, akken ad ẓren dakken, ki tettwalim akkaki, s mebɛid, statistiquement parlant, tzemreḍ ad tferneḍ 9 seg 10, ad ten-tafeḍ d Toyota, neɣ d les Honda, neɣ d Mazda, neɣ Mitsubishi. Donc, daki bac kan ad ẓren belli tadamsa-nsen, déjà, sɛan 123 imelyan imezdaɣ, Japon. Ma la sselḥayen kan tadamsa-nsen s tkeṛwas-nsen, atan déjà c'est une rentrée d'argent i iǧehden mliḥ, mliḥ. Atan Mazda, Honda, twalam-d tikeṛwas i iɛeddan, la plupart deg-sent Toyota. Qlilit akka ma twalaḍ akka tikeṛwas-agi iberraniyen am Mercedes neɣ Audi neɣ BMW, ɛeddant-d akka, ad twaliḍ ugar deg-sent ad tafeḍ si tijapuniyin, taki ad twalim akka Toyota, taki tt-id-iḍefren Honda, Nissan, Suzuki, Toyota, Toyota, Acura, sa Toyota, Honda, Mercedes, Toyota, Mazda, Mitsubishi, Toyota. Ata tettwalim Mazda, Mercedes, Toyota, Mitsubishi, Toyota, Mercedes, Toyota, Honda, Nissan. Akka, tikwal ad tafeḍ akka Renault, ad tafeḍ Volvo, Mercedes, maca tuget deg-sen d Honda, d Toyota, d Mazda, d Nissan, Mitsubishi, ar taggara. 人間は罪のままで天の国に入ること、改めてキリストを Dagi, aql-aɣ di ayen umi neqqar Anime Square, yeɛni d amraḥ akkaki n wayen neqqar les bandes dessinées, neɣ les dessins animés, i tettwalim akk, xaṭer les Japonais ttwassnen s wannect-agi. Aṭas s les bandes dessinées, s les dessins animés, les films-nsen, même nekkni tizya-inu, zik asmi nella d imecṭaḥ, Goldorak d wiyaḍ, dagi akk i ten-xedmen, ɛawed, di Tokyo. This iPhone 17 Pro Max. I invite you to visit our store and see all the amazing はい、こちらが間もなく信号変わります。信号をご利用ください。お気をつけください。 Il y a tellement de gens qui pensent en même temps. Ah, bon, regarde. Aql-aɣ dagi newweḍ-d ar Palais Impérial, neɣ d château de l'Empereur, aki yellan akka tura, d wis 126, wagi yellan akka tura, Japon, amek ileḥḥu, ileḥḥu, sɛan aneɣlaf amezwaru, le Premier ministre, yesɛa daɣen un empereur, wis 126 i yellan akka tura, d netta i yellan, ma tebɣam d aselway, neɣ à titre symbolique, pour garder l'unité des Japonais, d netta i yellan d l'empereur. Maca leḥkem neɣ adabu yeṭṭef-it le Premier ministre, i yellan tura d tameṭṭut. Acaṭu anda yella l'empereur zik, d aqbur, dagi d tama kan n usamar, qqaren-as East Gardens, Imperial Palace. Dagi, d ayen i k-id-iqqimen si lcaṭu-nni n zik. Wagi ttruḥun-d aṭas imerraḥen, les touristes ttwalin-t, c'est un site historique, d anmezruy yettwassen, dagi di Tokyo, nruḥ ad t-id-nwali. Akka i tettwalim château-agi n l'empereur, dagi aṭas dagi isekla, wayen qqaren les agrumes, neɣ limun, ččina, le pamplemousse, kiki iẓẓan dagi deg château-agi ines. Ata le pamplemousse wagi. Wagi d axxam n yiwen gar imeqqranen n samouraï. Samouraï-agi, c'est les meilleurs combattants, s lesyuf-nni n zik ijapuniyen, di tallit n 1600. Wagi, c'est le meilleur samouraï yesɛan di Japon. Ayen i d-ufiɣ wehmeɣ di le château-yagi n l'empereur, d akken iẓra-yagi d iqburen, d leqrun aya, twehmem amek akka talɣa-nsen, la forme-nsen, gezmen akken iwata, wa sufella n wa, acu akka i d-yesmektay les pyramides, amek akka zik ad ten-refden akka ma d asawen, ad ten-ṣeggmen, ad ten-weqmen bien comme il faut, sous forme de talɣa le rectangle, neɣ carré, neɣ cubique, si tu voulais, ad ten-ttarran, ɣas ulamma ẓẓayen, ẓẓayit, ad ten-salayen d asawen. Am talɣa-agi, twalam, amek akka ttanklinin. Akka i tettwalim akka tira taqburt n les Japonais deg ẓra, zik akka teẓram les Japonais ttarun sufella d akessar, ɣas ulamma tura tuɣal tbeddel, tuɣal tira n tutlayin nniḍen, si tama n tzelmeḍ, tama uyeffus, akka tira tjapunit tebɛed tira teglizit, acku deg yeqwan raḥen aṭas les touristes, u daɣen c'est une ville commerciale, tebɛet-iyi-d ad twalim aṭas anda ma anda ad tafeḍ dima tajapunit akked teglizit. Taxxamt-agi tamecṭuḥt i d-twalam akka daki, qqaren-as, akka i d-yeḍran daki, qqaren-as escape room, neɣ d taxxamt n trewla. Ma yella yusa-d ucenga neɣ aɛdaw irewwel-d ar daki, ṭṭfen lčaṭu-agi, netta ad irwel ar daki, en attendant ad asen-id ad t-id-semḥen. Amek ihi? Di tirza-nneɣ daki ɣer Japun, fren-awen snat n temdinin timeqqranin, teẓram-d yakan Tokyo. Tura nerza-d ar Kyoto i yellan azal n 500 ikilumitren si Tokyo. D acu ilaq ad teẓrem d akken ma yella Tokyo d tamaneɣt tasertant tadamsant n Japun, capitale économique et politique, maca Kyoto d tamaneɣt n yidles d yiman, c'est la capitale culturelle et spirituelle, acku daki llan igima n lemqamat, neɣ ma neqqar daki les temples. D acu akka ad nẓer, ad teḥṣum d akken daɣen Kyoto tesɛa azal n 1,5 umelyun imezdaɣ. Daɣen tettwassen deg umezruy d akken yella le protocole n Kyoto i d-ixedmen timura-agi irebḥen timeqqranin di 97, le protocole i wakken ad ḥarben ɣef twennaḍt. Tesɛa, akka i t-id-nniɣ, igima, lemqam, les temples, d acu akka ad nwali s telqayt sya ɣer zdat, qqimet yid-neɣ. Kyoto. Kyoto, akka i wen-d-nniɣ, d tamaneɣt n yidles d yiman. La capitale de la culture et la spiritualité n Japun. Tella d nettat i d tamaneɣt tamezwarut qbel ad tuɣal Tokyo, akka i tt-id-sfehmeɣ. D acu ilaq ad teẓrem, daki d igima n lemqamat i yellan, c'est des milliers de temples. Daki, anda akken nella akka tura, qqaren-as Torii. TORII, Torii-agi, d imekwan, d iberdan, anda ma teddiḍ ad ten-tafeḍ, akkaki s yinni ačinawi, d ipuṭuten akkaki, gar-asen iberdan, ttalayen d asawen ar idurar-agi n Kyoto. D acu-t aki Torii-agi? Torii-agi d tilisa, c'est la frontière. D tilisa gar amaḍal ideg nettidir akka deg ddunit, akked umaḍal i ɣ-ittraǧun asmi ara nemmet. C'est la frontière entre le monde d'aujourd'hui et de l'au-delà, ma nemmet. Ilaq ad teẓrem dakken, daki, deg iqwan, qwan lemqamat imeqqranen, les kami. Les kami, d igennawen, c'est des dieux, c'est des divinités, akken daɣen d ṣṣellaḥ, d saddat, d iɛessasen. D iɛessasen yettḥadaren akkaki ɣef Ijapuniyen deg wansayen-nsen. Ihi, aql-aɣ daki neẓra-ten-id, aṭas i d-nelḥa, d ikilumitren, d ikilumitren, mazal ur nekfi ara, qrib azal n 2 n sswayeɛ u mazal. Qqimet yid-neɣ, ad wen-d-awiɣ ugar n wannect-agi. Akka zuzun ticummayin, ad ssiɣen. Le torii-agi, c'est un chemin i d-yezgan dagi di Kyoto. Torii, c'est un passage. C'est des passages au pluriel. D'un monde matériel à un monde spirituel. Anga ssaramen tudert yelhan. Mkul yiwen, akka zik, ttarun-d akk acu ssaramen. Akka i t-tettwalim akka yakk daki. All right, the basic rules are very simple. There are also 82 winning techniques. Writings is two different styles to write. Yes. The Japanese. You see here, there is how to write alphabet. There's two kinds of writings. Oh. Can you tell us more about that? Okay, okay, okay. Thank you very much. Yes. In Japan, they have more the writing by the hiragana. Hiragana. And katakana. Katakana. Then the difficult one is the kanji. Kanji. Kanji, kanji, they have maybe 3,000 more of character. So it's really difficult to learn it. Maybe for foreigner, it's difficult for learn it. Okay. In hiragana, they have the 40, what, oh, 48, 48 characters. Characters. Yeah. Hiragana and katakana also 48. Muqel, tira japoniki, sina, tira-nsen kif xedmen. Sɛan snat n talɣiwin n tira, deux formes d'écriture. Tella les symboles sino-chinoises qui sont venus de la Chine. Tella tira-nsen moderne. Ad nwali d acu. Yes, explain me the difference between the two forms of writings. There is two forms, huh? Two forms. Ah, you mean hiragana and katakana, maybe? Yeah, there is those. Ah, yes, kanji. Yeah. Ah, you mean kanji? Kanji, yeah, ah, okay. Kanji. Okay. And there is another. Hiragana. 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 Oh, okay. Yeah. Okay. This is hiragana. Okay. Hiragana is, it's basically like, you see, this is kanji, right? Kanji, yeah. Yes, like this is, like this one is called sho. Sho. But if you tell a kids how they know it's called sho, so the kids start learning by hiragana. So hiragana. Yes. Before they learn to read this one, they learn this one. This one is simpler than this. Yes. Okay. Those are symbols. Symbols, like symbols. They come from China. Yes, yes. They come from China. And those are the Japanese. Yes. Kanji. Yes. Wala sɛan snat n talɣiwin n tira. Yella lkanji-agi, yusa-d am akken si la Chine, c'est des symboles, c'est des images, c'est des symboles. Yella hiragana, c'est des syllabes. I wakken ad tifsus ɣef tarrac imecṭaḥ tira-nsen, yeɛni bac kan ad nishil ad naru s l'anglais, neɣ imtan d-ttasen si berra, ad ten-ssadakin-nsen, xedmen tira-agi n hiragana. Thank you very much. My pleasure. Ilaq ad teẓrem daki di Japun ttwassnen s yiwet n lmakla qqaren sushi. Sushi-agi, agi-ines, nusa-d yiwet daki lakul, aɣerbaz n sushi. Ɛad d-mlen amek akka ad nexdem sushi. Ad nebdu s yiwet n tweqt akkaki n les algues, tina. Snat n tamawin, ad ddmem tama iḥercawen, akkaki. Tesɛam daki lmizan, ad ddmem rruz-agi, rruz-agi yufa-d lḥal, nxeddem-as lvinaigre, i wakken ad akken iwata, ad t-newzen. Di tazwara, ilaq ad necɛel lmizan-agi, ad nsers, ad nawi qis 40 gram, 40 gram. Mi nexdem akka 40 gram, ad t-id-neddem, Ad ten-nzuzer akk daki. Ad neǧǧ kan ciṭṭaḥ daki n umkan daki d ilem. Fiḥel ma yeččur d rruz. Rruz-agi ad ten-nzuzer akka d wakka. Ḥaca ma yeččur yakk. Annect-agi yakk yettili-d, akkaki, annect-agi yakk yettili-d d isɣaren-agi. Mi nekfa, ad d-neẓẓeẓ akkaki, waki ar rrif, akkaki. Ad t-id-neẓẓeẓ akkaki, ar rrif. Akkaki, akka wen-d-nniɣ, ilaq ad neciṭṭaḥ deg umkan daki, fiḥel ma neččar-it d rruz. Mbeɛd mi nekfa ccɣel-agi, ad t-id-neẓẓeẓ, amek ara nexdem? Ad d-ndem acu i nuɣ ad nsers. Ama d slem, neɣ d saumon, neɣ d lkrubat, nekfa-t-id yakk, nexdem-it-id yakk, akka yettwalim akka daki. Daɣen, wis ṛebɛa d lḥut nniḍen. Mbeɛd nekkni, amek ara nexdem? Ad t-nessers daki. Mbeɛd ad d-neddem yiwen ufariw n tmellalin i yettwaxedmen yakan. Nezmer ad nernu ma yehwa-yawen yiwen n concombre, akkaki. Daki. Mbeɛd akken kan nexdem, ad nruḥ ad d-neddem waki, ad t-nḍewwer. Ad t-nḍewwer. Ad t-nḍewwer alamma yewweḍ akkaki ar tama-yaki. Ilaq ad teǧǧem ciṭṭaḥ-agi, deg umkan-agi neǧǧa ben tamda. Après, amek ara t-nexdem? Nekkni daki ad t-neddez akken iwata. Ad s-nexdem talɣa i ɣ-ihwan. Talɣa-yagi tameqquẓt, neɣ carré. Mbeɛd ad d-neddem ciṭṭaḥ kan akka, kipwinat, ciṭṭaḥ kan akka, tlata tɛeqqayin sya, u sya, di tlemmast, d rruz, iwakken ad yuɣal ccɣel am llesqa. Iwacu? Axaṭer mi nekfa ccɣel-agi, din, akkaki, ad t-id-neldi, après nekkni ad t-id-ḍewwren akkaki, bac akken ad yelseq. Atan yeffeɣ-d le sushi-ines, après nekkni ad t-neddem ar tama-yagi ar daki, ad t-neddez akkaki, bac akken ad d-yeffeɣ, ad yuɣal, ad yekcem mliḥ akken iwata. Akken daɣen si tama nniḍen, ad nexdem la même chose, atan yeffeɣ-d le sushi. Mazal axeddim. Ad t-nsers ɣef wayen i d-nhegga akk daki. Nhegga déjà imecṭaḥ imeqqranen. Mi ten-nzewǧ, ad ten-negzem ɣef ṛebɛa iḥricen akkaki. Akka. Ad ffɣen d imkuẓen, neɣ c'est des carrés, exactement cubiques, sous forme cubique. Ad ten-nsers akk akka daki. Di taggara, ad negzem, ad ffɣen akka ki tettwalim akka. Donc, waki le sushi. I nuɣ tanumi ad nsett deg imseččayen, restaurant les japonais, anda ma nella. Taggara deg uɣerbaz-agi n sushi master i yellan dagi di Kyoto, nhegga-yawen-d ata le sushi amek i t-xeddmen. Akka wen-d-nniɣ taglizit, tajapunit, yal tablat i d-uran, tutlayin, tajapunit akked teglizit. Daki ad twalim, ar-d iman-nwen ar tama-agi tazelmaḍt, ma tettalim, ar tama-agi tayeffust, ma tettṣubbum. La carte de métro-nsen tcuba tin n Paris. Neɣ aya, akka twalim, tcuba tin n Paris, la carte de métro n Tokyo. Anda ma truḥeḍ, kullec zeddig. Ama d iberdan, ama d lmiṭru, ama kullec zeddig. Tamurt i yessemlalen tatranit, la modernité, d ansayen, la tradition. D amedya i tmura yebɣan ad aẓen ar zdat, akken ur ttaǧǧan ara les traditions, la culture-nsen, maca kecmen di la modernité. 都営浅草線はお乗り換えです。 The next stop is Nihonbashi T10. Please change here for the Ginza Line and the Toei Asakusa Line.